Dato' Sri. Berkenaan SPRM Siti Ilham Tower. Ya. Dia SPRM menjalankan tugas dia, ya, dan tidak mengira kedudukan. Sebab itu saya sebut Tun ke Tan Sri. Kalau tidak nanti kritikannya apa? Yang ikan-ikan kecil ini ditangkap, yang kepala-kepala tak boleh disentuh. Bila disentuh masih ada yang pertahankan. Dan gunakan pengaruh dan media, terutama media sosial, untuk pertahankan. Biarlah siasatan dibuat. Dia rahsia umum. Seorang yang menggondol kekayaan begitu besar, biarlah ada siasatan. Jadi supaya pemimpin jangan dilihat sebagai melindungi, ya, perasaan-perasaan besar. Jadi itu tanggungjawab SPRM, jalankan tugas siasatan. Dan jangan buat tafsiran. Setiap kali kita sentuh orang besar, maknanya ada muslihat. Jadi kalau orang kecil yang ribuan kita sentuh, tak ada apa-apa. Jadi sistem apa macam tu. Kita bukan mewakili satu sistem yang bobrok. Sistem kita mesti menunjukkan contoh keberanian untuk bertindak kepada perasuah besar. Apakah ia benar atau tidak, biarlah proses dijalankan dan kemudiannya badan kehakiman memutuskan. Baik. Dato' Sri, will the government reconsider the agreement for MLFF highway concession as there are claims that it's monopolistic and overpriced? We will go through a normal process. There is no basis whatsoever to assume that the process will be through a negotiated tender. No. We will have to go through a proper process, transparent, as we have already made it clear. So what about the 2021 agreement made with the YTL? We will have to relook at the whole process, whether the process will fully adhere to. Okay? Terima kasih. Difahamkan petang ini ada pengumuman itu berkenaan dengan tarif elektrik. Ada berita baik untuk rakyat ke? Semua beri, kalau pengumuman tentang penyasaran subsidi itu baik untuk rakyat. Ada satu hal yang saya nak sentuh. Beberapa minggu yang lalu saya sampaikan ucapan kepada penjawat awam di Jabatan Perdana Menteri dan mengupas ayat Quran surah Al-Kahfi yang bermula dengan nahnu nakhussu 'alaika nabahum bil haqq innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda sehingga akhir. Kemudian cerita surah Al-Kahfi itu sebelum Nabi Muhammad SAW. Jadi saya sampaikan bahawa pada masa itu sistem dan kerajaan dan raja yang zalim itu penyembah berhala ditolak oleh orang beriman, termasuk 7 pemuda ini yang kemudian berlindung di gua. Saya kata ada juga cerita yang disampaikan oleh golongan Nasrani dalam bidang itu. Dan pada masa itu tentunya mereka ini mengikut, kalau beberapa kitab tafsir, penganut agama Nasrani, itu kita sebut sekarang Kristian. Tetapi yang tauhid, sebab itu innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, yang percaya pada Tuhan. Tetapi bila ditanya pada salah seorang ustaz di Terengganu, dia kupas tanpa mendengar. Terus dia kata pemimpin besar ini jahil dan keliru dan menyesatkan. Jadi dan mengatakan orang-orang ini orang Kristian. Baca dengar konteksnya. Dan kita seorang pendakwah jangan terburu-buru ikut sentimen politik. Nah, ini masalahnya. Kalau ikut sentimen betul dari segi semangat agama, pertama semak dulu kenyataan itu benar atau tidak. Keduanya fakta itu benar atau tidak. Kalau tidak, boleh tegur saya boleh betulkan. Okey. Nah, ini sebagai peringatan supaya jangan ada, sebaik saya kita sebut golongan Nasrani, mana ada, tak betul. Sebelum Islam, surah Kahfi itu Allah sampaikan cerita itu kepada Nabi Muhammad SAW tentang anak-anak muda yang kuat imannya. Wassalamualaikum. Terima kasih.